Ini adalah skema sistem starter. Skema sistem starter ini kita bisa pelajari dari kabel arus besar, yaitu yang warna merah. Warna merahnya arus besar kali, dia akan terputus di pendek, terus langsung menyambung ke dinamo starter ya. Nah, dinamo starter ini fungsinya adalah untuk memutarkan mesin, makanya kabelnya sangat besar sekali. Di sini juga negatifnya kebetulan ke ground dulu, dari ground kemudian disambung lagi ke negatif aki. Nah, prinsip kerjanya bagaimana? Prinsip kerjanya adalah switch starter atau pendek ini akan terhubung apabila ada aliran listrik yang mengalir ke spool dari pendek itu sendiri, yaitu di sini ditentukan dengan tombol starter. Arus dari tombol starter ini akan terhubung ke kunci kontak, kemudian ke fuse atau sekring, dan ini akan diambil positifnya saja, masuk ke sekring, masuk ke kontak, kemudian akan dihubungkan ke switch starter, dan switch starter akan menghidupkan pendek. Dan pendek ini setelah ada arus listrik maka dia akan turun. Ini akan turun ke sini, sehingga positif warna merah ini akan terhubung langsung, kemudian akan menggerakkan dinamo starter. Itu kira-kira prinsip kerja dari dinamo starter atau sistem starter. Selebihnya kita bisa belajar yang lainnya.